Nogoi manghana kene khai forest naksari ufaijak bohang sara langna bagai bohang sara philai tongo to nadi onek naithoto ke khaijak naksari no jara gobo naithoto ekdom aising ta bohang sara lai phajak ke telangara nei nogata koi rok bo tongo oi koi no ta ingo dekha abo mangana ro phokasi rok no bok na imorong to ingo bong bagano se kayo ngeno khumsar rok utang mulno ta ta khumone hangari naithotok aro tongo janga tarago tama tama bohang bo tama tama sara rok bo bo khumse bele sin nokor ro nungai jotona hambai do